Depi 28 an aster la, Lalit sel parti politik, anfet, ki finn koeran lor so aksion kont kart idantite. Li interesan, anfet, pou note ki depi 86, hein, 1986, kan kabine ministeryel ti desid pou al delavan avek introdiksion sistem nouvo kart idantite, anfin, ansien kart idantite ki nou ti ena, Lalit ti sel parti politik ki, anfet, ti denons abi e kontrol Leta lor ti dimoun dan pei. E la, depi 86 ziska 2014, Lalit pa finn aret so bann aksion kont kart idantite, denons zisteman sa leta sirveyans la. Alor, nou kanpagn finn pran boukou plis lanpler e finn tous boukou plis lamas dimoun ant 2013 e 2014, kan gouvernman Parti Travayis PMSD, mo presize feu gouvernman Parti Travayis PMSD, avek lakor MMM MSM, finn desid anfet pou al delavan avek sa nouvo kart idantite ki pou kontenir bann done biometrik ek fors nou donn nou lanprint. Alor sa kanpagn la, li finn tous boukou lamas dimoun e li finn tourne anfet ver lamas dimoun. Alor ki kan nou get bann lezot parti politik ki ti pe asiz dan parlman e ki ti sipoze reprezant lopozision ofisiel, kan nou get zot bann aksion, zot pa finn fer sa, zot. Anfet, zot finn fayir dan sa sinp aksion la. Les nou get MMM, par exanp. Klerman, zordi, li vinn kler e net ki MMM finn vande lor sa size kart idantite la. Kifer nou dir sa? Debi sa lane la, Paul Bérenger, ki ti lider ofisiel lopozision ziska de trwa semenn de sela, anfet, li, li ti anonse ki li pou destriksion database santralize. E la, enn semenn avan li koumans so bann traktasion politik, so bann seri koz-koze avek Parti Travayis, ki li fer? Li anonse ki limem pou premie dimoun pou al tir so nouvo kart kan lakour statie. MMM, antan ki lopozision ofisiel, zot pa finn sezi lokazion pou zisteman kritik gouvernman lor sa bann danze ek abi sa nouvo kart la, ek pli sokan ankor, zot pa finn denons sa propagann kontiniel gouvernman ek MNIC, anfet, pou fors dimoun donn zot lanprint, alor ki zot ti pe asiz dan lopozision. MSM, li, de so kote, li finn omwin met enn kes lakour. La, si zot kes, li pa kont pran lanprint, me zis kont database santralize. Bon, li vre ki li danzere ki stok tou nou bann linformasion dan enn database santralize, kot, anfet, pena okenn garanti sekirite. Me seki dan Lalit nou trouv pli sokan, anfet, se ki pe fors dimoun donn zot lanprint, alor ki Data Protection Commissioner limem, dan kes Clavis, bien resaman, sa lane la, li finn dir ki li ilegal fors enn travayer pou donn so lanprint pou prezans e ki li bizin enn zafer volonter. Alor, ki Lalit pe dimande e ki Lalit so pozision? Lalit, li sel parti politik ki lor letan finn ena enn pozision kler ek piblik lor kart idantite, e li teni an sink pwin prinsipal. Premierman, dan Lalit, nou ena enn apreansion ki sa bann done personel la kapav al fini dan ninport kisannla so lame. Servis sekre, labank, konpagni prive, pena okenn garanti ki pa pou ena sa fwit la. Dezieman, dan Lalit, nou anfaver seki nou apel privacy. Nou absoliman kont kontrol Leta lor bann individi, par Leta, ek osi par bann konpagni prive ki roul sa sistem kart idantite la. Trwaziem pwin, dan Lalit, nou krwar ki dimoun, nou anfaver, anfet, ki dimoun bizin sirkil libreman, san ki nou bizin, san ki nou oblize ena enn espes pas, nou bizin sarye enn pas avek nou, e nou bizin prezant sa ninport ki ofisie lapolis. Katriem pwin, nou trouv sa proze nouvo kart idantite la enn proze bien koute. Dan enn kontex zordi kot kriz ekonomik pe bat an plin, plizier sekter pe touse par sa kriz ekonomik la, dimoun pe soufer. Kestion ki nou poze dan Lalit, eski li ti neseser ki gouvernman depans 1.5 miliar roupi lor enn tel proze? Ek sinkiem pwin, dan Lalit, nou trouv ki sa nouvo kart la, anfet, li pe menas prezonpsion dinosans, ki enn prinsip de baz nou liberte. Alor, ki nou pe dimande dan Lalit? Li sinp. Premierman, ki aret bann prosedir pran lanprint ek bann done biometrik dimoun inosan. Dezieman, ki detrir sa database santralize la, kouma gouvernman dan Langleter inn fer an 2010. Trwazieman, ki dezaktiv sa pis ki ena dan sa nouvo kart la, pou bann kart ki finn fini delivre. Katriem pwin, se ki zisteman amann bann lalwa ki pe fors dimoun donn zot lanprint a ninport ki ofisie lapolis. Ek sinkieman, ki zisteman servi sa nouvo kart la kouma nou ti pe servi nou ansien kart. Ala li la.